Ada 3 orang saya ngapa? Suara GG gimana? Suara GG nggak guna. Kayak timnya nyantai nggak OTW. Ya, semangat selalu. Kita ada sesuatu dengan baterai yang lemah dan device yang over. Jadi ini mau pamit dulu ya. Pamit, kita isi baterai dulu, nyari colokan. Oke, perkataan yang baik dan sikap yang buruk. Ketemu 1 jam lagi. Wassalamualaikum. Mana?
Cik, cerita punya cerita tombol nyalain listriknya gimana? Iya, untuk gua tahu untuk bapak. Flexible. Yep, that's true. Sonia. Happy Sunday. You too, Miss. Hello here from Vietnam. Oh, that's it. Positive flag, dear us. Bye bye, Batik.